Բարեւ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Այսօր Դատաւորաց 10-րդ գլխուն մէջ տեսայ համարներ, որ ասկէ առաջ վստահ եմ շատ անգամ կարդացեր եմ, եւ պզտիկութեան այս պատմութիւնը մեզի շատ պատմեր են, Սամսոնի սկիզբը, Սամսոնի ծնունդը, Սամսոնի կեանքը, բայց հոս տեսայ նոր բաներ այսօր, որ Տէրոջ Հոգին, որ մեր մէջն է եւ կը սորվեցնէ եւ կը ցցնէ բաներ մեզի, որովհետեւ Երեմիայի մէջ կ'ըսէ Տէրը. «Կանչէ ինծի, եւ ես քեզի պիտի պատասխանեմ, եւ քեզի նոր բաներ պիտի ցցնեմ, որ դուն չես գիտեր»։ Այդպէս եղաւ ինծի այսօր։ Եւ կ'ուզեմ այդ բաները ձեզի ալ հետ մասնակցիլ, քանի որ շատ հետաքրքրական էր ինծի համար։ 10-րդ գլուխին մէջ, 2-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Եւ Դանի ցեղէն Մանոէ անունով Սաբարացի մարդ մը կար, ու անոր կինը ամուլ էր եւ զաւակ չէր ծնաներ։ Եւ Տէրոջը հրեշտակը», որ հոս աս գլուխին մէջ գրեթէ 10 անգամ կ'ըսէ, որ ասիկա Տէրոջը հրեշտակն է, որ չըլլայ որ մենք ալ շուարինք, որ ով էր անիկա, կ'ըսէ Տէրոջը հրեշտակը այս կնոջ երեւցաւ։ Այո, մարդուն անունը կու տայ Մանոէ, բայց կինին կ'երեւնայ Տէրոջը հրեշտակը, եւ սիրտս ուրախացուց անի, քանի որ, այո, Աստուած մեզ ստեղծեց մարդ եւ կին, եւ վերջն ալ տուաւ մեզի գործեր, որ պէտք է ընենք, բայց երբ որ իր սիրոյն կու գայ, բոլորս ալ նոյնն ենք, քանի որ կ'ըսէ Յովհաննու գրքին առաջին գլուխին մէջը, Տէրը մեզի ուզեց գիտնանք, առաջին գլուխ Յովհաննու եւ 12-րդ համարը. «Բայց որոնք որ», չկայ մարդ կամ կին կամ պզտիկ կամ մեծ կամ ծեր կամ որեւէ, «որոնք որ զինք ընդունեցին, անոնց իշխանութիւն տուաւ Աստուծոյ որդիներ ըլլալու, որոնք կը հաւատան իր անուանը»։ Երկու բան։ Մէկ, երբ որ Տէր Յիսուս Քրիստոսը կ'ընդունինք մեր սրտին մէջ եւ կը հաւատանք իր անունին, այն ատեն մենք կ'ըլլանք Տէրոջը, Աստուծոյ որդիներ։ Երկու բան, որ մենք պէտք է ընենք, բայց ոչ թէ որեւէ մէկը, տարբերութիւն չի կայ, որոնք որ զինք ընդունեցին, հոս ալ մարդուն չի գար Տէրոջը հրեշտակը, հապա կինին կու գայ, եւ շատ կը սիրեմ անիկա, քանի որ, այո, կրնար մարդուն եւ կինը միասին գալ Տէրոջը հրեշտակը, բայց ոչ, միայն կինին եկաւ եւ իրեն ըսաւ. «Դուն ամուլ ես, դուն չես ծնանիր, բայց պիտի յղանաս, որդի մը պիտի ունենաս, եւ այն որդին պիտի ըլլայ ուխտաւոր Աստուծոյ»։ Եւ վերջն ալ, երբ որ ինքը հրեշտակին հետ խօսեցաւ, խորհեցաւ որ մարդ մըն է, ուրեմն վազեց իր ամուսինին եւ ըսաւ անոր. «Աստուծոյ մարդը եկաւ ինծի»։ Անոր դէմքը Աստուծոյ հրեշտակի դէմքին պէս էր, բայց չի գիտեր որ Տէրոջը հրեշտակն էր, եւ ըսաւ անոր ինչ որ այս մարդը իրեն ըսաւ։ Եւ Մանոէ, երբ որ լսեց, 8-րդ համարի մէջ կ'ըսէ, Տէրոջը աղաչելով ըսաւ. «Կ'աղաչեմ, ով Տէր, այն Աստուծոյ մարդը, որ դուն ղրկեցիր, նորէն մեզի թող գայ, որ մեզի սորվեցնէ թէ ինչ պիտի ընենք այս մանուկին հետ, որ պիտի ծնի»։ Եւ երբ որ անի կարդացի, միտքս գնաց Յակոբոս, քանի որ Յակոբոսի մէջ կ'ըսէ որ, այո, Տէրոջմէ խնդրեցէք իմաստութիւն, քանի որ իրենք կ'ըսէին որ իմաստութեան պէտք ունինք, Տէր, անգամ մը եւս ղրկէ այս հրեշտակը, եւ Տէրն ալ կ'ըսէ որ Յակոբոսի առաջին գլուխ եւ 5-րդ համարի մէջը Տէրը կ'ըսէ. «Ապա եթէ ձեզմէ մէկը իմաստութիւնէ պակսած ըլլայ, եթէ ձեզմէ մէկը իմաստութիւն պէտք ունի, թող խնդրէ Աստուծմէ, որ ամենուն առատապէս կու տայ եւ չի դներ տարբերութիւն»։ Պիտի տայ Տէրը իմաստութիւն, քանի որ քիչ առաջ, երբ որ Սինկափորէն ինծի մէկը թեքսթ ղրկեց եւ ըսաւ որ շատ իմաստութեան պէտք ունինք, քանի որ մամաս ինկեր էր, 90 քանի տարեկան է մայրը, եւ ըսաւ հիմա հիւանդանոցէն տուն ղրկեցին իրեն, բայց ինքը չի հասկնար որ մենք իրեն պէտք չէ ձգենք որ քալէ, ոտքը վնասուած է։ Ուրեմն գրեցի իրեն, որ երբ որ Տէրոջմէն իմաստութիւն կը խնդրենք, Տէրը պիտի տայ մեզի։ Եւ այդպէս Տէրը խոստում տուեր է մեզի, եւ մենք ալ կրնանք երթալ Տէրոջը։ Կ'ըսէ Փիլիպպեցիս, անգամ եւս Տէրոջը խօսքի մէջ, Փիլիպպեցիս 4-րդ գլուխ եւ 6-րդ համար։ Բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի մէջ աղօթքով եւ աղաչանքով։ Այս մարդը աղաչանքով խնդրեց, եւ Տէրն ալ, երբ որ լսեց այդ աղօթքը, նորէն Մանուէին չի ղրկեց, հապա կնոջը եկաւ Աստուծոյ հրեշտակը։ 9-րդ համարի մէջ բան մը տեսայ, Աստուծոյ հրեշտակը նորէն կնոջը եկաւ, երբ անիկա արտին մէջ նստեր էր։ Արտին մէջ էր, ուր մենք գիտենք, որ երբ որ արտին մէջ կ'երթաս, գործ պէտք է ընես, բայց աս կինը նստեր էր, ես կը հաւատամ, որ նստեր էր եւ կը սպասէր Տէրոջը պատասխանին, որ արդեօք այդ Աստուծոյ մարդը նորէն պիտի գայ, աղաչեցինք Տէրոջմէն, եւ Տէրն ալ կ'ըսէ, անգամ մը եւս եկաւ Աստուծոյ հրեշտակը, նորէն կնոջը եկաւ։ Եւ ինք վազեց եւ իր ամուսինը կանչեց եւ վերջն ալ Սամսոնը ծնաւ, բայց կը տեսնենք, որ այս մարդը եւ կինը իրենց սիրտերը Տէրոջը հանդէպ աղօթքով, աղաչանքով խնդրեցին, Աստուած ալ ղրկեց կնոջը, որպէսզի ցցնէ մեզի, որ Տէրը երբ որ իր հրեշտակները կը ղրկէ, քանի որ Եբրայեցիսի մէջ կ'ըսէ, գիտէ՞ք հրեշտակները ինչ են, կ'ըսէ, 1-ին գլուխ եւ 14-րդ համարը, չէ՞ որ անոնք ամէնը սպասաւոր հոգիներ են, որոնք սպասաւորութեան համար կը ղրկուին, անոնց համար, որ փրկութիւն պիտի ժառանգենք։ Դուք եւ ես, երբ որ փրկութիւն ունինք, Տէրը իր հրեշտակները կը ղրկէ մեզի, որպէսզի օգնեն մեզի մեր նեղութիւններուն մէջ։ Հոս ալ աղաչեց այս Մանուէն եւ Աստուած ղրկեց այս իր Աստուծոյ հրեշտակը իրեն, իր աղօթքին պատասխան։ Ես ալ անգամ մը շատ նեղութեան մէջ էի Հոլանտայի մէջ եւ կայներ էի այդ train station-ին մէջ եւ թիւս շատ հեռու թիւ մը տուին ինծի, որ պէտք է սպասեմ լման շարքի մը, եւ երբ որ սրտիս մէջէն կանչեցի Տէրոջը, այդ համարը որ կ'ըսէ Սաղմոս 50:15, «Կանչէ ինծի նեղութեան օրը, քեզի պիտի պատասխանեմ եւ դուն զիս պիտի փառաւորես», երբ որ կանչեցի Տէրոջը, այդ վայրկեանին մէկը քովս կայնեցաւ, մեծ մէկը, եւ չեմ գիտեր մինչեւ այսօր որ հրեշտակ էր թէ մարդ էր, թիւս հանեց ձեռքէս, թիւ մը դրաւ եւ ըսաւ որ դուն յաջորդն ես։ Քու թիւդ յաջորդն է։ Բոլորը լսեցին իր ձայնը եւ ուրիշ բան մը չըսաւ ինծի, ոչ ալ ըսաւ «You are welcome», ըսի «Ախ, շնորհակալ եմ», ոչ ալ «Thank you» ըսի իրեն, բան մը չըսաւ։ Այդպէս կայներ էր խաղաղութեան մէջ, երբ որ ես ձգեցի train station-ը։ Եւ այսօր գիտեմ որ այո, Աստուած ինծի օգնութիւն ղրկեց իմ նեղութեանս մէջ, բայց չեմ գիտեր որ մարդ էր, չէ նէ հրեշտակ էր, բայց Տէրը ինծի օգնեց, քանի որ ես ալ աղաչեցի Տէրոջը, կանչեցի Տէրոջը։ Այդպէս, երբ որ այս մարդը կանչեց, Տէրը պատասխանեց։ Կանչէ Տէրոջը այսօր եւ Տէրը պիտի պատասխանէ քեզի։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։